Merhaba arkadaşlar. Bugün basit bir modelleme ve bir açılımın nasıl yapılacağını göstermek istiyorum. Bunun için hiç daha önce denemediğim ama kafamda olan basit bir geometri ile başlayacağız. Bunun için ne yapalım? Bir tane sehpa yapalım. Bu sehpanın CNC'de kesilecek şekilde bir açılımını nasıl yapacağımızı göstereceğim. Ne yapalım? Bir çizime başlayalım. Sehpamızın ayaklarını çizelim önce. Bir tane çizim yapıyorduk ve bir dikdörtgenle başlayalım. Şöyle bir dikdörtgenimiz olsun. Ölçülendirelim. Ayaklar arasına ben 450 milimetre mesafe veriyorum. Yüksekliğine de yine bir 450 verelim. Bunu tam merkeze almak istiyorum. Nasıl yapalım bunu? Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Bir tane ölçü atalım buraya. Şu kenarla merkez arasının 450'nin yarısı olmasını istiyorum. Bu şekilde. Bunu buna hizalayacağız. Bunun için de fix komutunu kullanabiliriz. Bu şekilde. Burası sehpanın ayaklarının alt kısmı. Burası da burası da üst kısmı. Neyse. Ben bunu niye böyle çizdim onu da bilmiyorum. Şöyle yapalım. Bütün teknikleri göstermiş olacağız. Önemli değil. Ne yapalım? Öyle yaptık. Ve şuraya bir ölçü atalım. Şu ölçüde bir türlü tutturamıyorum. Şuraya bir 80 milim diyelim. Şuna da 80 milim diyelim. Şu kenarları yapayım. Yardımcı geometriye çevireyim. Bu sayede alanım bu olsun. Silmekle, trim yapmakla uğraşmıyorum. Bir daha bir sürü şeyle uğraşacağım. Direkt böyle yapacağım. Ve ne yapalım? Şuraya da bir şöyle bir yapalım. Oyuk atacağız. Buna ne diyelim? 100 diyelim. 100 de buna diyelim. Mecburen. Yani şunu tıklamamız da yeterli. Eşit oluyorlar. Bunda da aynısını yapabilirdik. Tıklıyoruz. Bu sayede birini değiştirdim. Diğeri de değişecek. Ne yaptık şimdi? Bunu yaptık. Şuraya eşitlik uygulayalım. Eşit olursa açıları da eşit olacak diyelim. Evet. Bu sayede. Şuraya bir ölçü atalım. Buna da 80 diyelim. Bununla bura arasına da bir ölçü atalım. Bunu da sabitlemiş olalım. Buna da 240 diyelim. Tamam. Evet. Şimdi elimde böyle bir şey var. Buna bir tane basit extrusion verelim. Bu bizim tabla kalınlığımız kadar extrusion vereceğiz. Stop sketch dedik. Extrude seçtik. Tam merkezde olmasını istediğim için öncelikle kalınlığını 18 milimetre verdim. Ya da 22 verelim. Ve bunun iki yöne olmasını istiyorum. Çünkü tam merkezden geçmesini istiyorum. Şu şekilde. Ve buna diyelim ki two-sided olmuyor. Özür diliyorum. Simetrik diyoruz. Ama simetride buraya 22, buraya 22, oraya verdi. Biz tam tersini istiyoruz. 11 11 versin. Yani tam ortadan aynı kalınlığı versin istiyoruz. Evet. O yüzden bunu seçtik. OK dedik. Ve tablamızın bir ayağı olmuş oldu. Peki ben bunu 3 merkezden yapmak iyi bir fikir miydi? Emin değilim. Şurada şimdi bunu kopyalayacağız. Yapacağımız önce şunu bir kopyalayalım. Bilmiyorum şu anda aklımda. Copy diyelim.
ve paste diyeceğiz. Ve bunu taşıyalım. Nereye taşıyalım? Önce pivot noktasını alalım buraya. Tam nereden? Tam merkezden. Pivot noktasını aldıktan sonra bunu bu şekilde, özür diliyorum, pivot noktasını onaylamam lazım. OK diyorum. Sonra şu şekilde 90 derece çevireceğiz. Buradan değeri de girebilirdim. OK diyoruz. Şimdi şu body'yi gizleyelim bir. Burayla burası 240 milimdi. Ben buraya bir tane şöyle bir şey yapacağım. Şöyle yapalım. Şimdi bunun kalınlığı bir kere 22 milimetre olacak. Tamam. Bunun yüksekliği, biz buraya 240 vermiştik. 120 yapıyorum. Burada bir oyuk açmak istiyorum ki şey olsun. Bunun buradan mesafesini ayarlayalım. Tam bilmiyorum. Değerimiz neydi burası? Yukarıya ne vermiştik? 400 mü vermiştik? 200 189 bakalım tutacak mı? O zaman biz buraya başka bir değer verdik. 80 çıkarttık. 450'den 80 160 390. Neyse, ona bakacağız şimdi. Bir dakika, bunu şöyle alalım geriye. Şöyle bir şey yapalım. Tam merkezden bir tane yardımcı çizgi çizelim. Bu yardımcı çizgiyi böyle alalım. Bunu da şuradan ölçülendirelim. En rahatı bu. Buna 11 milimetre diyoruz. Evet. Ne yapalım? Bu sefer press and pull kullanalım. Push, press and pull. Evet. Hop. Bunu buradan böyle çıkaralım. Çok önemli değil. Çıkarmış olmamız yeterli. Şimdi diğer elemana gelelim. Diğer elemanın ise altında aynı işlemi yapacağız. Bunun için ne yapıyoruz? Aslında şu yöntemi de kullanabiliriz. Combine deriz. Şuradan. Cut diyelim. Cut şeyini seçiyoruz. Önce kesilecek olan elemanımız bu. Kesecek olan elemanımız da tool body bu. Bakın cut dedik, OK dedik, silinmemesi gerekiyordu. Bir daha denemem lazım. Bir şeyleri karıştırmış olabilirim. Combine dedim. Şimdi bu kesen elemanın, bu da kesilecek elemanın. Altı kesilecek bunun. Bu target body. Bu da tool body. Keep tools diyoruz. Kesen elemanı yerinde bırak diyorum. OK diyorum. Şimdi oldu. Bakalım. Bakın. Bu tekniği kullanabilirsiniz. Bir daha orada tekrar çizim yapıp kesme işlemi kullanmadık. Ne yaptık? İki tane body'miz var. Yalnız bunlar body değil de bizim komponent yapmamız lazım. Neyse, üstü de yapalım. Ondan sonra body'ye çevireceğiz. Komponente çevireceğiz onları. Üstte de bir tane dairesel bir şey yapalım. Çizelim. Öncelikle evet, şurayı seçtik. Merkez noktamız burada zaten. Şöyle yapalım. Ölçü verelim. Bir an önce verip kurtulalım. Buna da 500 diyelim. Ve extrude diyelim. Stop sketch dedik. Saat bu sefer push and pull'u kullanalım. Aynı işlemi yapacak burada. Ne dedik buna?
Birincisi bu 22 milimetre olsun. Bütün hepsinin kalınlığını aynı seçtiğime dikkat edin. Çünkü bir tabladan kesileceğini farz ediyoruz. O yüzden böyle bir örneğe ihtiyacım var. 22 milim. Burada şey çok önemli. Biz buna dikkat etmedik ama burada new body, hatta new component bile diyebiliriz. New component diyelim çünkü birazdan bu body'yi zaten body yaparsak komponente çevireceğiz. Ama neden olmadı? Olmuş. Yalnız burada bir sıkıntımız var. Biz burada extrusion'u yaparken şurayı seçmeyi ihmal ettik. OK dedik. Şimdi oldu. Ne yaptık? Bu arada şöyle şu özelliği kullanıyorum ben. O yüzden böyle göründü bir önceki işimde. Inspect Component Color Cycle. Böyle yaptığımda normal görüntüsünü görünecek. Şimdi onun özelliğini anlatayım ben size. Şurada Create Component from Bodies seçtiğinizde bu body'leri komponente çevirdik. Komponent nedir? Klasik anlamda bizim CAD yazılımlarımızdaki parça. Dolayısıyla bu bizim dosyamız bir montaj dosyasına dönüşmüş oldu. Şu şeyi göstereyim hazır yeri gelmişken. Component Color Cycling Toggle. Bu ne yapıyor? Bu bütün komponentlere ayrı renk atıyor. Neden? Çalışmak daha kolay oluyor. Anlamanız, analiz etmeniz kolay oluyor. Örneğin buna texture atmış olsanız çalışmak çok zor oluyor. O türlü durumlarda böyle geçici olarak renklendirebiliyorsunuz. Şimdi neydi? 3 parçadan oluşan bir şeyimiz var. Komponentimiz var. Bir montaj dosyamız var. Şimdi bir tane new komponent oluşturuyoruz. Boş bir komponent. Yani yeni bir montaj. Bunları seçiyorum. Copy diyorum. Bunun içine paste yapıyorum. Paste new demiyorum, paste diyorum. Çünkü buradaki dosyaları, buradaki elemanların özelliklerini korumasını istiyorum. Paste new dersem bunlardan yeni birer parça tipi üretecek. Birbirleriyle bağ kalmayacak. Bunda yapacağınız değişiklik ona yansımayacak. Ve ne yapıyoruz? Paste diyoruz. Ne oldu şimdi? Bizim bütün komponentlerimiz, bizim aslında bütün elemanımız burada kopyalanmış oldu. Bunları gizlersem eğer, daha önceki elemanlarımı bakın, alttaki elemanlarım asıl montaj dosyam görünmüş oldu. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Elimde benim 3 tane komponentim var. Bunlar birbirlerine bağlı değiller. O yüzden böyle yapabiliriz. Biz buna deliklerini falan açabilirdik. Bir şeyler yapabilirdik. Neyse bu şimdilik ihmal ediyorum. Yaptığımızı farz ediyoruz. Sağ tıklayalım. Bizim align komutumuz neredeydi? Öncelikle bu parçayı seçiyoruz. Şurada diyorduk. Evet. Bu seçili komponenti şunun yüzeyini, şimdi şu yüzeye hizala diyoruz. OK diyorum. Aynı şeyi bunda da yapacağız. Hangisiydi o? Şuydu. Ve burada align diyelim. Bunun şu yüzeyini şu yüzeye hizalıyoruz. Şimdi bizim elimizde ne var? Elimizde aynı düzlemde, özür diliyorum, aynı düzlemde hizalanmış elemanlarımız var. Bunu seçelim. Şöyle bir sıralama yapacağız. En üstten çalışıyoruz ki yüksekliği değişmesin. Şöyle ve şöyle. Ne yapalım? Bunu rotate edelim. Move, copy and move komutuyla pivot noktasını seçelim. Copy and move. Komponent, tab görüntüdeyim. Komponentim bu. Aksisi seçiyorum. Aksisi şuradan seçeyim. Tabi aksis öyle seçilmez. Aksis böyle seçilir. Üst görünüşten. Şunu 90 derece çevireceğim. Evet. Bu da oldu. Şimdi move komutundan keşke çıkmasaydım. Tekrar move copy dedik. Komponent seçtik. Aksisin çok bir önemi yok. Aslında bunu seçmemize gerek yok. Şöyle de hizalayabiliriz. Daha mutlak bir şey için şey yapabiliriz. Böyle yerleştirdik. Diyelim ki bunu da aldık. Bu iyi bir örnek olmadı. Çünkü yuvarlak var, şey var. Olabildiğince
en düşük alana bunu sığdırmaya çalışıyoruz. Öyle farz edelim. O da böyle bir şey olmuş olsun. Çok mantıklı görünmüyor gerçi ama. Bunu çizim ortamına aktarırız. Ne diyelim? Create drawing diyelim. İsmini yazalım. Ne diyelim? Bir şey demeyelim. İsimsiz diyelim. Ve save diyelim. OK diyelim. Bu bir yöntem. Ben aslında daha kesin yöntemler de kullanıyoruz ama en pratik hallerinden biri. Yani bu şekilde kullanabiliriz. Bunları birbirlerine şeyleyebiliriz. Ne derler? Şurada bizim joint komutuyla birleştirebiliriz, ilişkilendirebiliriz. Onlar ayrı mevzu. En pratik halini ben anlatmış oldum. Components diyor. Hepsini seçtim. Bakın şu hariç. Bütün komponenti seçecektim. Ben bunları seçmeyecektim. Deminki hali doğruydu. Seçtim. Create drawing dedim. Ve full assembly diyelim. Tamam. Full assembly değil. Bu ana dosyayı şey yapıyor. OK diyelim. Ve çizim ortamımızı aktarıyoruz. Onu DXF olarak da oradan da aktarabilirdik. Ne yapalım? Tab diyelim. Tab diyelim. Bakın şu şekilde. Ölçüsünü en azından 1/5'e kadar çıkarabiliriz. Paftamızı düzgün yapsak bu şey bile yapar. Daha yüksek bile yapabiliriz. Yani 1/2 daha büyük paftada 1/1'e kadar düşürebiliriz ama biz şimdilik bunu 1/5 yapalım. DXF içinde düzeltebiliriz ya da daha büyük bir pafta ayarlayabilirdik. Standart bir şablon hazırlardık. 1/1 ölçeğinde aktarabilirdik ama şimdilik böyle kalsın. OK diyelim. Hiçbir şeyle oynamıyoruz. Yani bu sadece CNC'de kesime gidecek. Böyle farz edelim. Bu bir yöntem. Daha kesin, daha geçerli yöntemler var ama en pratik yöntem bu. Align etmek. Bir kopyasını oluşturup align etmek. Bu derste ne gördük? Basitçe bir modelleme gördük. Özellikle combine komutunun işlevini biraz hızlıca gördük. Ve bir şekilde CNC için bir montaj dosyasındaki bütün elemanları bir araya getirip hizalamayı görmüş olduk. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde, bir sonraki de anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.